En hingað eru komnir tveir glæsilegir fulltrúar yngri kynslóðarinnar í leikhúsinu, þeir Hilmir Snær Guðnason og Stefán Karl Stefánsson, en þeir leika saman í sýningunni með fulla vasa af grjóti á smíðaverkstæði Þjóðleikhússins. Við skulum bjóða þá velkomna. Já, þú ert mikill skemmtikraftur, Stefán Karl. Já. Mér fannst að þurfa að rífa þetta eitthvað upp þetta. Já. Þú var á svo lélugu þáttu fram til þessa. Brjóta fram til þessa. Í þessari sýningu með fulla vasa grjóti, þá leikiði hvorin sig sjö hlutverk, þess að samla 14, í þess að góði starfræði. Jó, það eru 14. Það eru 14. Hérna, hvernig er nú sálar ástandið, Hilmir? Jó, það er svona, já, maður er dálítið svona, hvað maður að segja, það er svona dreift, maður er svona dálítið skitsófrenískur svona. Já. Sérstaklega hann. Já, sumum karakterunum líður voðalega vel, öðrum ekki, sko. Já. Geturðu sagt okkur aðeins frá þessu verki, Stefán? Já, ég get gert það. Þetta fjallar sem sagt tvo unga menn. Já. Jake og Charlie, sem eru statistar í bandarískri stórmynd sem verið að taka upp á Írlandi, nánar tiltekið í Kerry-sýslu, og svona raunir þeirra og þorpsbúana þar. Þegar að stórt amerískt kvikmyndafyrirtæki ryðst inn í þetta litla þorp og gerir allt brjála. En skapar hann þorpin öllum atvinnutækifæri, ekki satt? Jú, en bakar þeim aðalega vandræði, held ég. Já. Þessum tveimur mönnum, sérstaklega, þeirra vinnum. Eigum við hérna, nú var írskur leikstjóri sem kom og setti þetta upp. Já. Og eigin maður höfundar og hann heitir Ian, ég get ekki borið það fram. Reyndu. Ian Makki leikir, þú getur það. Nei, ég reyndu. Makkal Hinni. Ian Makkal Hinni. Hann er búinn að setja upp sýninguna allan heim. Var hann með þetta alveg tilbúið eða... Já, þetta fann sem sagt í pakka heim. Nei, hvernig? Jó, þetta, hann er náttúrulega búinn að setja þetta upp mjög oft og hann er svona með aðferðina við þetta alveg á hreinu náttúrulega. Já. Fenguð þið ekki að bæta hann einu við? Jú, við unnum með honum í viku, hann setti upp svona kortið af sýningunni og svo fór hann og skildi okkur eftir og við reyndum að gera það best úr þessu. Ekki að þið verið einir? Nei, við vorum með hérna Birni Gunnlaugssyni sem tók við í hans fjarveru, þessa Íska. Já, og hún skilaði sýningunni hann. Yndislegu leikstjóri, Gunni, hann bað okkur að segja þetta sko. Já, einnig. Mér finnst hann ekki skemmtilegur. Nei, hann er það. Nei, hann alltaf að segja hvað ég verið lélugur leikar í eitthvað. Já, flautu bak við eyrun og eitthvað. Já, flautu bak við eyrun, alltaf verið að gera grína eyrun og hann þolir það ekki. Þú sem ert ekki með eyrun, Stefán. Nei, ég er með rosalega stór eyru en engar hlustir, það var oft fyrir sattum. Já. En meðal hlutverka sem er leikið í sýningunni eru tveir smá drengir, smá pollar sem er að fylgjast með kvikmyndaiðnaðinum. Já. Og mér langar til þess að við fáum að kíkja á þetta brot sem var tekið upp í Þjóðleikhúsnum daginn. Gerðu það, segðu síðan hvor okkur er betri. Ó, ok. Þetta, bara, ef þú fórir. Ég gerðu það. Við verðum að fá komast í þessa mynd. Við myndum græða mikla peninga. Já, eigum að spyrja hvort við megum vera með í myndinni. Naut, þá erum við að fara í þessa asnalúb búninga. Ég myndi aldrei láta sjá mig í þeim. Já, en kannski myndi þeir uppvöld okkur og fara með okkur til Amerík og gera okkur kvikmynd. Eins og hann Markorki? Já, Hómaló. Nei, pabbi myndi aldrei leifa mér að fara. Til að vera milljónamæningur? Nei, ég væri víst að taka við búðinni. Viltu frekar vera kjötkaupmaður heldur en milli? Nei, en pabbi... Býrðum við kjöt? Þú kjöti verið stjápma? Ég skal hugsa málið, en ég verð samt að spurja pabba því. Ekki ég. Pabbi segir að við strákunum verðum bara að finna okkur eitthvað að gera sjálfið af því að það er engin framtíð því að vera búti. Og hvað ætlar þú að fá kjöt eða það er engar beljur mig? Engar beljur mig? Já. Hvert ætti þær svo sem að fara? Ég veit það ekki. Kannski til Ameríku? Ameríku?
Sér allt fólkið og alla bílana og hjólísinn og allt. Við verðum að fá að vera með í þessari mynd. Pabbi mundi ekki leyfa mig að fara. Hann segir að þetta fólk sé alltaf tapa glórunin. Pabbi þinn röfla nú bara. Ég meina þeir var fyrir 80 pund á dag. Ég ætla að skúa spara kaup mitt og fara til Ameríku. Já. Varst þú svona barn, Hilmir? Ég? Já. Nei, ég var mjög ódæll í æsku, ég var ekki ekki svona kurteis barn. En þú ert úr Hafnarfirðinum, Stefán, er það ekki dálítið erfitt? Jú, það er það. Ha. Já, okkur hlæja að því. En ég veit að þú lendir í því, var sláður í einelti sem barn, er Hilmir leggjað í einelti? Ekki segja þeim frá því, þú veist þú. Nei, það gerir það ekki. Nei, vegna þess að ég var veltað fyrir mig því þú ert að setni vetur að fara að setja upp hérna sýningu sem heitir Maðurinn sem vildi verða fugl. Já. Hérna og kannski margir mun eftir myndinni Birdy. Og hver er ástæðan fyrir þú valdir Stefán Karl í hlutverki? Er það þannig að það er svona mikill furðufugl eða tókstu bara það sem hendir næst? Bara því að ég fæði að vera nakin í sýningunni og hann er alltaf nokkuð til að sjá mig það. Af því að ég er með herbyggja hæðinni fyrir ofan og ég er með sér sturtu og hann er hæðinni fyrir mig. Já, ég næg aldrei að kíkja á. Er eitthvað varið þegar að sjá þig nakin? Já, ég veit það ekki, Já, við fáum að koma að stað því þarna. Já, svo er þetta hluta til að því mér finnst hann dálítið góður leikari. Já. En Hilmir, nú ert þú búinn að leikin eftir með öllum sýningum Þjóðleikhússins í vetur og langflestum íslenskum bíómyndum undanfarin ár. Dálítið þreytt á mér. Nei, alls ekki. Og leikstýra Abigail's Party og núna ertu að fara að leikstýra. Hvernig er það, er eitthvað eftir að þér? Já, bara svona það sem að sést hérna, sko. Já, bara peysan og... Bara peysan, það er eiginlega bara peysan og buxurnar. Þetta er allt samt að hrynja, sko. Ég rétt náði að halda þessu uppi mig því ég labbaði einhver eins. Skil ekki af hverju komst í rauðu peysunni, skil ekki. Nei, ég vissi að þú væri í svörtu peysun. Hérna, þú ert eins og að fara hérna að æfa eitt aðalhlutverkunum í söngleiknum Singin Rein. Já, já. Geturðu gefið einhver smá tóndæmi? Tóndæmi? Já. Já, þá að því sem ég var að syngja það bara öllu verkinu. Já, öllu verkinu verið hvað. Ok. Nú, við byrjum alltaf I'm singing in the rain. Já. Já, já, það er til þess að þetta. Eitthvað kannski sem þú átt að syngja? Já, ég var að syngja þannig veist Make them laugh, make them laugh, darala, til dæmis. Svo ég náttúrulega að syngja hana Good morning, good morning, da-di-da-da-da. Og mann ég ekki með. Já, þetta er líka orðið alveg ágætt. Já. Ertu búin að við... Það er eitthvað hana... Já. Nú, einu mann ekki alveg. Nei, alltaf leið, takk. Hérna, ertu búin að vera í stepptímum eins og margir leikar af Þjóðleikhússins í vetur? Já, eitthvað svona hef ég kíkt á það, já. Já. Já, já. Ertu góður að steppa? Ertu Gene Kelly í endurfætur? Nei, það er ég ekki. En þið í eigin... Ég von ekki, hann var svo drikkveldur. En í sýningunni með fulla vasa grjóti, þá eigið þið frábært dansatriði, það sem þið dansið Riverdance, sem er mjög flottur, út aldrei hlægilegu dans. Já, svona einhver útgáfa af Riverdance. Já. Hilmir hefur svona smá minnumáttu kenn, gagnvart Riverdance. Já. Við erum samt náttúrulega að írum komin. Einmitt, þannig að þetta er svona genetíkst, það ættu við að geta þetta. Já, í rauninni, kannski það sem við getum þetta, er í genunum, sko. Já, en svona að þér óljóstu Hilmir, það fannst mér nú Stefán Karl kannski ívið betri. Já, já, þetta er hún í góð borið, sko, ég veit alveg. Hann veit alveg. Heyrðu, en ég ætla að byggja hana Vilmu Jón, fiðluleikara, sem er frá Hjaltlandseyjum, að koma hérna til okkar. Vilma, ef hún myndi vilja koma. Er hún Hjalti? Hún er Hjalti, þá. Já. Vilma er Hjalti. Og Stefán Karl, er þetta byggðið að pína því að taka örf á svona Riverdance spor fyrir okkur hérna? Já! Í lok viðtalsið. Æja, það er eitt annað. Maður látið syngja, maður er bróðar í viðtal og svo þetta orðin bara söngleikur. Já. Maður er að skít nýta því, finnst þú út komið. Brenna mig út. Já. Vilma, ef við ekki að spila einhvern írskan smell? Já, já, bara hérna, þetta er nú eftir að... Já, þetta er ekkert mikið plás, en... Ég skal fara mig hingað. Já. Nei, ég, hérna,
eiginlega neita að dansa nema að Hilmir gerir eitthvað líka. Hilmir, myndir þú kannski taka eitt spor líka? Ég get það bara strax, sko. Ja. Bara svona. Nú okay. Getur þú byrja. Já, nú er hann búinn, sko. Nú, okay. Nú ég, ok. Nei. Getið þið hvað mamma segir? Takk að þið kærlega fyrir Stefán, þetta er algjörlega óborganlegt að sjá þetta dansa rifið. Takk að þið fyrir. Heyrðu, og ég bara alltaf hveti alla til að sjá þessa sýningu, hún er alveg frábær og þetta er mikið þrekvirki hjá okkur að halda þessu út við þarna í góðan 2.5 tíman á þess að fá nokkuð hlé. Og ég þakka okkur hjartanlega fyrir komuna. Sömuðið, takk fyrir. Takk.